Wadidaw teman-teman, lihat di sini ada tumpukan mainan mobil-mobilan. Wah, keren-keren sekali teman-teman. Wow, ternyata ini mobil-mobilan berlumpur. Ayo teman-teman, kita kumpulkan dulu, nanti kita bersihkan. Wah, sudah ada keranjangnya teman-teman. Ayo sekarang kita kumpulkan ke dalam keranjang teman-teman. Wis. Wah, kotor sekali teman-teman. Wadidaw. Wow, benda apa ini? Hehe, lihat teman-teman, sangat besar ini. Wah, ada mainan hewan. Wow, ada palutor teman-teman. Nah, topeng apa ini? Kita kumpulkan semuanya teman-teman. Nanti kita bersihkan. Wah, sepertinya ini mainan hewan lagi. Nah, satu lagi teman-teman. Wah, lihat semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Nah, di sini sudah ada air bersihnya teman-teman. Ayo sekarang kita bersihkan mainan-mainan berlumpur ini teman-teman. Wah, sepertinya ini topeng. Kita bersihkan dulu teman-teman. Wah, sudah bersih teman-teman. Ini topeng Kapten Amerika. Wah, mantap. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Wah, yang ini kereta api klasik. Wis, mantap sekali. Nah, sekarang kita bersihkan yang besar ini dulu teman-teman. Wah, sangat kotor sekali ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ini sudah bersih. Ternyata motor GP. Wah, sangat besar teman-teman. Oke, sekarang kita lanjut lagi teman-teman. Wah, sangat kotor dan berlumpur. Wow, ada mobil balap berwarna hijau. Wis, mantap ini. Wah, mobil apa ini? Kita lanjut lagi teman-teman. Wadidaw, ada mobil bus telolet. Wah, warna biru. Nah, ini senjata apa teman-teman? Wow, yang ini palutor. Wah, keren. Oke teman-teman, sekarang kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, ini mobil konstruksi. Widih, loader teman-teman. Wah, sangat kotor sekali. Wadidaw, ada tank baja. Wis, mantap. Wah, mainan hewan ini teman-teman. Kira-kira ini hewan apa teman-teman? Wah, ternyata ini seekor ular. Wis, ular berwarna hijau. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Wehehe, ada mobil balap berwarna merah.
Widih, keren-keren sekali teman-teman. Wah, yang ini mobil apa teman-teman? Kita bersihkan dulu. Berwarna merah, ini mobil Batman. Wih, sangat mantap. Wah, lihat teman-teman, mainannya penuh dengan lumpur. Wah, ada traktor. Traktor India. Hehe. Wow, lihat teman-teman, yang ini mobil truk molen. Keren. Nah, sepertinya ini mainan robot. Coba kita bersihkan dulu teman-teman. Wah, benar sekali teman-teman, ini Ultraman. Hehe, mantap. Wah, ada mainan hewan lagi teman-teman. Wadidaw, katak sawah. Widih, sangat lucu teman-teman. Wah, benda apa ini? Kita cuci dulu teman-teman. Nah, sebuah ban mobil ternyata. Mantap. Oke teman-teman, satu lagi. Wah, sangat besar ini. Nah, ternyata ini sebuah mainan tembak-tembakan. Wah, tembakan shotgun teman-teman. Nah, lihat, semua mainannya sudah kita bersihkan teman-teman. Hari ini sampai di sini dulu. Sampai jumpa lagi.